Осенний листопад, полуразрушенная жилая башня и могильные камни, словно прижавшиеся друг к другу. Картина, которую мы застали на открытии этого места захоронения после благоустройства, вызывает бурю положительных эмоций. Преобразили объект духовного значения в рамках масштабной программы по благоустройству кладбищ, которую инициировал и полностью финансирует президент группы «Сафмар» Микаил Гуцериев в рамках договорённостей с главой Ингушетии Махмудом-Али Калиматовым. 325 метров периметрировано. Ну, просто столбы ж латтар и сетка рабица, сетка болаш полностью разрушенном виде, бийха Ӏургиж лол иштта бар. Укхаза рельефни халхалара и фундамента миксерца, тӀехьа бульдозерца придерживать деш, буксировать яха, чтоб он не скатилась. Иштта етта и фундамент. Начали благоустройство этого кладбища в начале мая текущего года. Рабочим предстояло расчистить территорию от зелёных насаждений, то и дело затруднявших проход к могилам усопших. Теперь же облик всего периметра изменился кардинально. Встречают посетителей кладбища большие высокие ворота, создали парковочные места. И это не все благоприятные изменения, произошедшие здесь. Ламаз цӀа хьадаьд. Цунца навес яь. Инвентарь хьаийцай. Чурташ хӀанз оагӀордаьнна, цхьацца тоаде дезаш болх баьхам бий вала? ОагӀордаьнна дар чурташ. Максимально уж хьаман нислу чурт хьанийсдаьд. Все работы были профинансированы из средств фонда «Возрождение», созданного специально для Ингушетии президентом группы «Сафмар» Микаилом Гуцериевым. Присутствующие на открытии кладбища после реконструкции отмечают, способен так расходовать свои средства на пути Всевышнего только тот, кто обладает и щедростью, и мужеством, и богобоязненностью. Хьабаьб болх дий, дий баьб, къамаьл дац. Алхьам доацаш а дий, даккха сагот хӀама доацаш а, гӀалат даккха, цхьаккха дий, хьалаца хӀама дац. Дий де дийций. Даьла раьза хилва хьона. Е болх баьчарна, шоана массанена баркал ала лов, хӀана аьлча тахан е кашамаш хьа метта доаладеш хилча дикагӀа да. ХӀана аьлча наха дий хьона, фу кашамаш да акхар, фу да акхар леладер. Баха кашамаш дац акхар, хӀанех дер да, минех дер да аьлча, тахан сий даьккхад акхар. ГӀалгӀай. Дала сий долда акхар. Даьла раьза хилва шоана, Дала сий долда шун. Оаш мел леладаьр хӀама да, Дала йоалайойла шоана, Даьла раьза хилва. Е болх хьаболабаьр, е болх чакхбаьккхар Гуцериев Микаил яхаш саг ва. Даьла раьза хилва цунна. Амин. Амин. Дала ший леладечоа беркат долда цунна, Дала. Веза волча Дала ший тӀехьалено велаволва из. Амин. Амин. Царгара вайна зе даргдац, даьнна дац, даргдац. ХӀанзчул тӀехьа шоай къаман хӀама де, новкъостал де, шоай къаман хӀама хьаллаца яхь йолаш, денал долаш, къонах бола саг ва Гуцериев. Е тахан уж кашамаш вай тоадар, из фуд, тӀабоагӀачарех, дӀабахачарех юкъе бола бозам ца хадаш хьабоагӀаш да ер. Из доккха хӀама да. Это чӀоагӀа доккха хӀама да из. Из вайна тахан Дала деннад, вай цунах хам бе беза. Вай цунах хам ба бу. Дала веза волча Дала ший барт болба вайна массанена юкъе. Благоустройство кладбища или мечети, как делятся религиозные деятели, входит в категорию садака джария, то есть непрерывная милостыня, за которую воздаяние будет длиться даже после его жизни. Раьза долаш тайпа баьб из? Даьла везар баьб, никогда из метта е болх хьабайта бола саг ма вац, из Микаил веце. Дала ший ял йойла цун. Дала ялсмале чу дог хьесталда цун. Иштта саг ва из Микаил. Ахчеи бохчеи рузкъа дай совдаьнна лелаш вац из. Вац. ХӀа. Из цо хьабер чӀоагӀа болх ба. Дала ялсмале чу дог хьесталда цун. Дала ший мел лелача хӀамах Дала беркате долда цун. Дала ший дезалхо, ший хьега ца хьегаш, Дала ший ялсмале чу дог хьесталда цун. Иштта саг ва из Микаил. Вай цунна хам бе беза. Цо укхаза хьабаь болх сона цхьан метте хеза дац. Е кераста наха леладер, е бусалба наха леладер. Из шийга ахча совдаьнна, иштта леладер хӀама мичад цо леладер. Бусалбеи керастеи къоаста ца беш, цига а царца гӀулакх леладер, акхар вай царца бусалба динца гӀулакх леладеш, иштта хьавоагӀаш ва из Микаил. Дала ялсмале чу дог хьесталда цун. В рамках третьего этапа в текущем году запланировано открытие 20 кладбищ в республике, а вообще с 2023 года, как стартовала масштабная программа по благоустройству и реконструкции мест захоронений, как мусульманских, так и христианских, было отреставрировано и приведено в надлежащий порядок около 100 кладбищ. Все работы профинансированы фондом «Возрождение», созданного предпринимателем и меценатом, президентом группы «Сафмар» Микаилом Гуцериевым. Адам Мережков, Мухьаммад Яндиев, Магас 24.